Hello guys, jotono saregam ang tabok tunai tangkai tunai Sri Sri Ma Saraswati ni puja ni noklago ang ta phai sopai jak nog nogoi mangkana kya sa tabong nong nang sini Ma Saraswati ni makhana tang phunong nai nong na bongni mondir baskang ang ta thain tongo sini parani chijiruk sira parani oble sang tak mondir baskang ta phai sopai jak nong nogoi mangkana ang ta kya sa monirula ta thangai kya jang sagai cha jang mana hine thamani borok joto dukati mumbate sogotongai jangka light dojak e jangka bok tong thai jaga naidi borok jama jama o jangka dukan mane sini parani bazar no ara bok hodok tero tong nayo gain nana kari mondir basak naithok ke ma tane sajai jak nok ang tang nong no Ma Saraswati ni baskang ke phunu nai nong nai tang de loge rogai nong Ma Saraswati na hamja jahe ke lai sa sore khaidi bono nok asake ong jang mani tong gano prasuna khani rok ba prasuna khai tong nai bini bom baharo ke ba nai tong na rong kai angke sa video la jana hine video la jaka nok angke sa maka video ti sajang mani nok logere tong de akhai tin ni video asunong sinai Ma Saraswati ni tini puja ni din jotona hambai।